Online a hung pang ho hihen lang, chule amun a hung ho mipi ho jouse, bonchauvin nikho pha, nikho pha eimusah u hatchungnung Pathen thangvahna eipeh uve. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Amen. Tuni ni 891 lhin nichan, Pathen in dam le bitna eipeh uvin, amaicham mei hattah a tihkong thei dinga mipi hijat hung khom thei jal uvin, Pathen minin kipa thu nachung cheh uva kahin seijin ahi. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh kating. Conduct tuni hi ngailut tibukim lou ho toh ikiman khom nikho ahin. Conduct hi amasa kei kahung hi ding ahin, kei kahin kichai chai le, conduct hi Golhang Lena, GMFDI. Ama conduct nahi din, langa hin usher hon touna jong gontoh san toh kipa ume. Chule Bible sim ding ho akigin theina diuvin hin phongdoh kati jole Golhang Lenan ahin phon thotho ding ahin, nungah Nemi, Golhang Goulen hung hi ding ahin. Vahchoi la sa ding Nu Boinu, Pa Khukhubi chang hi, ajou le Golhang Lena in ahin conduct teng le kimanchahna diu chu ahi e. Chule tunia tilkhouna thu eiseipeh diu hi Evangelist Pu Thanglinsei hung hi ding ahi. Chuin amasa in Pathen Lhagao Theng thuphon ni le thum hin simdoh kating, taona masapen in nei diu ahi. Veuvin, mi hampha nahiuve. Hiche tahsa lungput le lunggel ho jeh in sudai hih uvin, ajeh chu nabel u napau keima hi kikhel ngailou, hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve. Keiman kaumpi nau jong dai pontin, kalhonpi nau jong dai chom deh ponte. Keiman kavilna jong tang ponte. Ajeh chu keima kikhel tih neilou, khangson khangson chana, khangsang khat na akitepna koi jing, heimil lou, hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, keima kahi bouve. Keiman natuh jing uving ting, kakhut banjet lama nakaihoi jing nauvinge. Hiche hi vannoi midang ten ajah uva, athangset hel theina diu thu ahi. Hijeh chun tunin nangho hi tahsa kalhen, kami Israel te chunga kavaihoppi ding mi, kachate chu nahitauve. Hijeh chun goulo ding cha jong nahiuve. Pathen kamsung soh athutheng isimdoh nau, Pathen phattheiboh peh u hen lang. Ina taokhomna diu amasapen ahin, jing nikho a counselling vel 122 chan hiding ahitan, hichea jong Pathen in lhagao mangthai chule huhhingna kihol nom tampi eihin puilutpeh theina din Pathen henga taona nanei utin, chule ahung jousen kichehtah a huhhingna thu ahetchen uva, thi lungmonna nei puma kipah tah a in lam ajot theina diuvin jong, hiche program counselling jing nikho a hi kitup tah a akichai a, lolhing tah a Pathen eimapuina diuvin, alhacha pu Evangelist pu Akamalei Pathen amanchah a, alungthim pumpi chule a team ho ahin, chule Evangelist nu langa damlou ho damna ding ngaicha hung ho jouse taopeh dinga jong, hitia chu insung langa hi panla ahin, ama jong Pathen in damna thahatna apeh jingna din taona neipeh utin. Chule anina chun, tuchung thilsoh hi inam pumpi uva Pakai kouna ijah uva, nampi kingailutna le kilungkhatna asona din Pathen henga tao hite. Pakai o jalou lai ho dinga Pathen in chance apeh jeh a boina soh ahi ti jong hi, eiho tahsan hon hetthem diu imu chen u khat chu ahin. Hijeh chun atahsan lou inam pumpi uvin, ahetthem theilou jousen ahin hetthem teng ule, Pathen alunglhai teng le kiphin hih jongle Pathen in thil ijakai gonsa ahitai. Hijeh chun bonchauvin taona nei utin, taochaina hi Evangelist pa Thenmang in neipeh u le kipa um inte. Tao, tao te. Atheng, atheng. Apa. Loupina. Au theng ka lai. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Na huhhingna thupha. Ai cha. Ngailutna dim Pakai. Tuni chana eingailu nangma nahi. Hallelujah. Ahinla nangma kageldoh ji pouvin, nangma kasumil uvin, kalamvai tauvin Pakai. Nangma douna in hinkho kamang tauvin. Nalung katoh jou pouve, hijongle nangin nangma jal a tuni chana hilai muna Pakai Pathen nangma koma ngaichat ho thum thei dinga phat hoitah nangman neipeh jing jeh uvin. O hingjing Pathen, avel vel in nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Pakai, kahinnauva nangma hung kichoisang in lang, kahahsatna ho jong nangman neivil uvin lang. Pakai nopna, Pakai tahbeh chu nangma koma um ahi ti hi kageldoh uva, kanam pumpi uvin nanga kisihna lungthim kanei thei diuvin, tuni program ho hen lang kahinna pumpi uva, muntina um jouse jong neihoupi tauvin tia, Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Kipa umin, taona masa hichai tauvin. Katepna nom khat chu, ajou tengle evangelist pun phat alah tengle, phat hoi tuni hi, kin dang dang jong inei pouvin na. Chate school kai ma jong inei lou diu hijeh chun nomtah in ikimanchah diu. Evangelist pun jong lungna chimtah in, tilkhouna thu ana ipi hijongle asei nom chan sei intin. Eiho jong lungna chimtah in ingai diuvin, phat hi ana kino pou hite. Ti toh chun kahin seidoh nomin tun kei bana conduct a mo hin po ding, Golhanglen a khut a program kahin pedoh tan ahi. Mipite ho, nikho pha. Tuni nikho pha eipe, Pathen thangvah in um hen. Chule kei imacha hilou. Phatah a thu sei theilou pa na. Kei hi lamkai hon conduct dinga eiphatsah jal in, lamkai ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Kabol thei thei, kasei thei thei na kahin sei a, kahin lamkai di tai. Te, tuni program chu hile, masa a chu thangsa ni le kana bol ji ahin. Ahivanga Evangelist Pu John ama hi thangsa ni le counseling abol ji hi jin, ama hi tuni thupi keiho lamkai hon kahin lhen ahi jin, thangsa ni le ahi theilou phat in tuni Friday ni hi na, keiho ngailut tibukim lou ho taona nikho hi imang ahitai ti chu kahin sei ahin. Program chu tunia in sei lha in katin conduct chu kei kahitai, kei kamin hetlou jong ana um maithei. Conduct pa kei min hi chu hile Lena ahi. Chule first pen a lasa ding hi chu hile Boinu. Boinu hi kanaonu hi, ama hin first pen a la in sah ding ahin, chule second a Bible sim ding chu hile Neopi. Neopi in aman second a hin sim ding tan. Chule athumna lasah ding chu hile Vahsi toh Nengpi, ama tenin ani la an sah ding hin, chule alina Bible sim ding chu hile Golhang Gogo. Aman alina hin sim ding ahin, chule thupi chu hile Evangelist Pu John aman thupi chu hin sei ding ahin. Tun amasapen in Boinu apat vahchoina la chu ngai ute. Ata. Ha? Ding ding jeng tang o kasa sa. Chai le. Kipa um e, tuni keiho ngailut tibukim lou nikho a Pathen vahchoina dia lamkai hon lasah ding eipe jeh a Pathen thangvah um hen. Keiho adang a chu mun dang ahile, keiho la sah them lou, keiho hi la sah ding jong chu kachan lou ding ahi. Ahivanga Pathen lungsetna jal a, Pathen ngailutna jal a, keiho tibukim lou ngailutna inam taokhomna a lasah them kahi lou vanga kachan jeh in kakipah e. Pathen thangvah um hen. Naote hon Pathen vahchoi la ahin sah sung uva hin, amaho ding mama in collection inei khamkham, mipi hon ngailutna neitah in itokhom diuvin, collection dong dingin nungah ho le nute ho pang thei thei hung pang dingin kahin tem uve. Henge. Tuni hi kachang jong ahi, kati kating. Henge pu. Ti kithinga kadinpi ahi. Tua la sanu chu them mong mong e. Asanu abang jeng e na, tata. Asanu toh. Kei asanu chu, asah tata nu chu hung hitam kati chu. Them mong mong in Pathen in achunga phattheina boh hen. Tun abana Bible sim ding golhang Gogo. Ama chu hung a hung simpeh le phanante. Hello, hello. Keiman kahin simdoh ding chu hile, Ephesus bung 1 chang 3 apat chang 6 chan. Chang 3, i Pakaiyu Jesu Christa, Pa le Pathen jal a, van mun tina lhagao vangbohna tinchenga vang eiboh pau chu thangvah in um jing hen. Pathen in ngailutna jal a, ama mitmu a, atheng ding le nolna bei ihina diuva, Pathen sunggil a hi, vannoi kisemdoh masanga eina lhendoh sau ahin, aman adei le atup dungjuiya Jesu Christa vanga alamthu chapate ihi theina diuva ama dinga eina chomkhendoh u ahi. Hiche angailut tah achapa jal a manbei a eipeh u thilpeh loupi chu ivahchoi diu adei ahi. Ephesus bung 1 chang 3 apat chang 6 chan, kakipah e. Tua Bible eihin sim peh pa golhang Gogo chu keiho tibukim lou lah a ahat pen katia kalhendoh ana. Ama hi Mordecai team a keihon kalhendoh ahi ama hi. Mordecai la kajaosah ahin. Bible ngaitah jong hin simpeh jal in. Pathen in achunga phattheina boh hen. Tun aban hi hile, thupi chu hung ding hitan. Kei hi, eipao hi phatah a katho theilou jeh in. Tua kaphat lou sunga chun kasei khel, kasei val um jongle nei ngaidam dingin amasan kahin sei ahin. Abana kahung hi kit ahile chi sanga nal jo ana kahin, chi sanga nal jo a kahin tho ding tai. Tun aban hi thupi phat Evangelist Pu John in aphat ahung lahpeh intin aman aphat achaichan aman hin lah ding tai. Ama khut a kapehdoh tai phat. Kakipah e. Amasan hitabang phat phatah eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Ipi thu soh jongle, thu nom henlang hahsatna ipi um jongle, tanglouva gunchu tah le pontah a, tuni chana Pathen angsung bela taona pan la jing ho nabonchauvin Jesu Christa minin kangailutnau le kajanau chibai kahin peuve. Tao jing thei a i um jeh uvin hatchungnung Pathen i thangvah uvin. Tuni nikho ho i gel a le mi hijat i kisuhto diu jong ka gingcha pon. Nampi i bonchauva lungnopmona, lungjinna meipi banga jinga, jan hi khatvei ni dunga pat a hi koimacha sei ding helou, bol ding helou tabanga hi hinkho i man lai u ahin. Alhase, alungdong, akiphin nam sunga adeh deh in nunao chapang tampi hinkho i vetna le potna ana um in. Keiho jong jan imu thei louvin hinkho ka mang uvin. Pathen tilou bel ding aumpoi ti hi akichen cheh cheh jing in la hatchungnung Pathen kathangvah in. Bol ding aum chom poi. Hijeh chun taona iman a, Pathen toh ikihou uva le achungnung pen ahi, lungmonna pen ahin. Kah lah hin alungdong, gampam a kon hile, hiche lai mun akim avel dunga hijongle, alungdong tahtah aumin, keihon jong question tampi kamu uvin, thudohna. Abang hi kipal goliu jong um ahin. Nam ngailu behseh, puhnat behseh jeh a, hitobang thilsoh deilou nam sunga lhun teng le hin, mi tampi thasetna le lhahdaina alhung jin, hijeh chun hiche lai muna tanglouva Pathen a itaona ho, atahsan ho lah jenga jong hethem louva lhadai gu ijat ham khat aumin, ti hi thudoh a konin kamudol khat ahin. Achu tampi hi message a jong kidonbut seng poi. Achomlam pen a kasei chu, eiho Pathen vilna hechen le tahsan ho dingin boina ding aumpoi kati ahi. Hallelujah. Ahethem lou ho boi ding ahi. Ahethem ho dinga boina ding umlou ahi. Masangin iti ham khat phat lai, itaokhom lai u chun, ningkum langa thusoh mipi hetthei lou dinga secret tah a Pathen in eihung hetsah phat u aum jin. Chuteng le kahung din phat le, nahe gu teitei ve kana ti ji chu. Nangho het angaipoi tile thanom cheh ve kati ho chu, atamjo hi Pathen in abona kicheh tah a inampiu eipuiu photchetna ahi. Hia chu ahethem le tahsan ho dinga hi lungboina ding aumpon, lungmonna ding joh ahi kati. Ipi jeh ham tile, akitepna thon ngailou Pathen ahi ti photchetna ahin. Asei ho aboncha phatcha cha, asei dungjuia guilhung ahi ti photchetna ahin. Hichun tuni in koitabang chulai taona mun ho le Pathen eihoupina ho, hichan gei kilhung taipi ti dan a hitobang thilsoh thei ham tia pong lah a pong lungnommo ho le kipal goliu ho chu ina hetthem diu hin tin, aboncha hi Pathen in kicheh tah a eina hetsah uva eina mapui u ahi. Ibola kicheh tahtah in kiphong lou ham tile, inampiu tahsa le lhagao a din khat in ding thei naipouvin. Hijeh chun Pathen in ingailutna hichan ahivangin, ahethem lou le anelkal, akeh akeh a ikisoh tah jeh u chun thilsoh ho hi ahi ding bongcha a, aning a kah hi thuguh ho hi kisei thei talou ahi. Nam kitohte hileu hen kicheh tahtah ibonchauva het diu ahi. Ahe dinga lom hon ahetna hita chu kikoi jing ahi. Hinla tunia Pathen kathangvahna chu khatcha athona aumpoi, akiseidoh ho hi. Hijeh in Pathen ana thangvah u hitin, lungmonga hangsan tah a Pathen thupeh init uva itao diu hi achungnung pen a eihon ibol thei pen u ahi, ti chu phat masa a kahin phondoh masat pen nom hin tin, tuni hi kei jong vangpha kakisa lheh jengin, Pathen thua khantum aumpoi, lhenchom aumpoi, Pathen thun gamgi aneipon, boundary aneipoi ti hi tunin athah in kamun Pathen kathangvah e, ti bukim lou ho jal in. Tunia hi amaho toh nampi taokhomna a ikiloikhom uva amahon eilamkai u chu kavetna le, akah le nuijat jong um, thanop jong um, pachat jong um uvin na, vetnom jong um in. Pathen thu lama, gospel lama kahung lut til lai ho, kadinmun ho chu kavetna le, tunia amaho kapachat mama jengin, vetton thei tai ve. Hia chu abol thei sunsun u, conduct hin bolpa khomu lou hi chu. Chutah le, i pao tho kibang kit lou hen na. Athei dan dan a an bol chu, kitilkhou um lheh jingin. Anopna tah khat na um in na. An koudoh dan ho, kipa thu an sei dan ho chu. Ama tho joh hi kile jil diu ham ka. Hichun, Pathen in tibukim lou ho jong amangcha thei e. Amangcha nom e, ti imu uvin, amaho jal in Pathen ithangvah uvin. Tuni hin dei bangin amaho jong hung kim talou hiuvin, ban ima kiphinna ho ima um jeh chun, ahung khamkham ho chun in lamkai u ahin, ahung lou ho jong online a ana pang ding ahin, tunin amaho chunga ikipanau vetsahnan khatvei khut ana beng leu hen. Kipa um intin. Henge, tuni hin 12 hung pel tan, ichan gei phat kan lo ding ham. Kei jong kaha sei thei poi, chomcha mang dinga chung kigong kahin. Hijongle tunia hi Pathen thu a, chule Pathen in anam mite eivil nau ho hi velvetna, vetchilna, thuphon hoa kona inei diu hi kadei in. Hichu kicheh mongmong ahi. Hichan gei nunga hi iboina diu umlou ahi kati nom in. Hichun tunin tahsan kisuhdatna ding le iboi louna diuvin Pathen thu a konin ina velvet diu, poimo ihet diu a tunia poimo kasah lailai ho chu, simdohna jong tampi kanei ding ahin tin, lunggil tah a, lungthim nei sunsun, kot hong puma, Pathen thu na ngai ding kan tem uvin. Tunia iboina ho hi, kagel a le, Pathen in tu chunga thilsoh ho, gal le tol ho hi, tahsa le lhagao a ikisem phatna diuva, Pathen in kakouna ahi, tia akouna point thuchang ipeh ho hi, ana hethem utin, ana jop tave leu hen, tunia thilsoh ho hi inam sung uva soh lou ding ahi kati nom e. A point hi atam poi, ilou chal jeh u le inatah jeh uva hi, kul tah ni hijat a kum a sim, hichan hi suhlut u ahi. Hichun Pathen jong ikhahdohna teitei diuvin akitepna thon lou, tuchan a hi aman jong eivil nau jong tang deh lou ahi. Nanam u hi keiman katun lou le kitungdoh ponte tia kitem hat chungnung Pathen ahin. Katun ding ahi ati ahi. Hallelujah. Hijeh chun hiche atun theina dinga chu inampiu hi suhtup ding. Lhagao a suhdam masat ding ati ahin. I lhagao u adam masat lou a le, tahsa phattheina ho hi ijat nei jong leu hen, eiho dinga manthahna hi dei bouvin. Hichu Pathen in amu ahin. Amasa in Pathen thutheng Bible chang mun khat hin simdoh inge kating, 2 Timothy bung 3, chang 1 na konin chang 5 chan. Hiche kan sim masat nom in. Athupi hi ni nunung nia mihem umchan ding. Ipi phatna, ipi dinmun a ding ihiuvem ti chu tuni hin aneo alen ibonchauva ikicheh diu katahsan in, ni nunung vang ahitai ti hi photchetna ahin, as ni nunung lam tengle itobang dinmun, itobang thilsoh ding ham, Pathen in ipi a kona kivengdoh dinga eidei u ham ti hilai a kona amasan hin sim inge kating. Amavang, hiche hi heuvin, ni nunung lam le phat hahsa khohtah hung lhung ding ahi. Hiche teng chule mi ama changmei kingailu a, sum ngailut, nomham, husit le hoitho, taitom hat, nu thu pa thu ngailou, phatna ngaisah lou, lungsetna neilou, kihouchampi mohil, hehset hat, ti kitem lou, kichat um, phatna hoa tahsan pailha, kichamsah, kiletsah, chule Pathen ngailut sanga nopsah ngailut johna, Pathen ngaisah lhem, athahat athilbol thei ja nom lou, hicheng chu hung um ding ahi. Hichenga kon jong chun kihei mangin. Amasapen a, tuni a isimdoh nom u hintin, kicheh tah a, hiche hilchetna achom in kibol hih jongle, akichehsah in Pathen thu a. Abana hin, tuni ikihoulimna diuva Pathen thu a main a kahin lhendohna hi hichelang hi, Second King bung 19 sung hi ahin. Abonin sim leu hen hung sao behseh ding hijeh chun, kadeilai mun kahin lahdoh ho kahin simdoh ding hintin, chulai a kaseidoh nom chu ipi ham tile, hiche hi Hiche lai sung hi 2023 langpi a chu Pathen Lhagao vilna um a, Pathen Lhagao thuphon a chun eina simdoh sau ahitan. Anikho le aphat ho hi koi koi ahe um diu ham? Ahe khat le ni um diu katahsan in. Chulai hi hin sim masa leng in geldoh diu ahin. Chang 20. Chang 20 le 21 hi hin sim masang kating. Amos chapa Isaiah jong chun Hezekiah jah a hitin aseiyin, Pakai Israel Pathen in hitin aseiye, Assyria lengpa Sennacherib chungchang thudol a nangma kahenga nahung taona chu keiman kasang tai. Ama chungchang thudol a Pakaiyin thu aseisa chu hiche hi ahiye. Chulai bon a isim u le sao ding kati ma bang chun chang 28 langa hin jom inge. Chua chu ipi ham? Pakaiyin thu aseisa chu hiche hi ahiye. Nangin keima douna thu nasei jeh chun, nakiletsahna thusei chu kana beng tenia ahung lhunge. Keiman nanahhoma thihkoi kabupeh a, nanephu teni kah a kamdal kakoipeh ding nahi. Chuteng le nangma nahung galkonna lampia chu keiman kanungdal mangjal ding nahi. Chule nangma dinga amelchihna ding chu hiche hi hiding ahi. Tukum sunga hi achamchama hung kehdoh muchi ga naneh a, kum ni lhin kum jongle chutobanga achamchama hung kehdoh chu naneh ding ahin, kum thum lhin kum vangle muchi natu thua aga nalo ding. Lengpi lei nabol a aga nakilo ding ahi. Hichan chu hin simdoh masang kating. Chulai a kona hi, chulai a Pathen Lhagao vilna chu ina simdoh sah tauve ti hi nageldoh ma? Kana jakhai ti sisin, Pakai min khut ga tung tadiu te. Chulai a akisimdoh e. Ok, atamjo ahive na. Anikho le aphat hi ahet den im va? Um talou na. Akum beh nahet vam? Isaiah 19:29. June 18. Dihna chu na. Kipa min langa, lhacha lang hon ana heuvin, khut ana beng ute. Kum thum vang lhing jep nailou pi na tua hi. Lha li vat. Neocha khat avat ne. Hiche hi ipi ti lamdol a ilah diu ham kahepoi, mi tampi kinepnau le ngau cha hen na. Pathen vang akitepna thon ngailou guilhung jing ahi ti hi tunin thah in iphongdoh uvin. Chule, hiche lai sunga hin thil kidang tampi Pathen in amanchah eiho nam a dinga thil kidang Pathen in amanchah tah sung ahi ti hi athah beh in tunin kaphondoh nom khat le kamudol khat chu ahin. Ipi jeh ham itile, hiche lai mun a hin khat. Hiche lai hi thilsoh khat ana um in. Pastor Lamcha hunga, hung lou na. Ama kona thulhut. Ikipat til lai peh u chu ahitan, Pathen in kamchang tah a hung vil u. Iboi lala lai tau, ikipat til lai uva chun ipi thu soh tam. Lhacha ho, kouna hung um tan ahile, ahung tampi um in, ahung lou tampi um in, tichun kinelbou tamna hung um pan tan ahile, hiche lai thilsoh khat tunia vel a kahin tahlang nom chu, Pakai lhacha pastor ni hi khat atahsan, khat atahsan lou. Ani nia Pathen lhacha pastor cheh cheh ahiuvin. Khat pan Patekaicha kahoupi le khat pa hi nom lou ahin. Tahsan thei lou. Hichun kihoulha thei louvin ahung kikhen lhon tai ti chu. Ahung kikhen lhon in kitepna khat anei lhon dan chu. Hiche aloipa hin ipi asei em. Hung taoving kating Pathen hin dong nge. Atia kikhen lhon ahin. Ajan a hin khat pa hi Pathen abon in atao tai ti chu. Adoh ahile, ama kitepna chu ipi ham itile, Pathen, kaboi tan, ken kahethem thei tapon, hiche nanga kon mong mong ham hilou ham ti hi, nangin kicheh tah a neihetsah ding ahi tia, taona mana, Bible hi kaphoh ding, aphohdohna achang asagi lai chat chat hi kalah ding ahi ti chu ama hin, akitepna. Hiche aphoh le hin, amasa hi, chulai aphohdoh ahi. 19, chang 7, bung 19 sung chang 7 chu hin sim nge o. Chang 7 a chu ipi ham itile, Vetan, keiman ama lungsunga khu lhagao khat kakhumpeh ding, chutengle aman thu kithang khat jah a ama gamsung lam akijot kit ding ahitai. Chujou tengle keiman ama khu ama gamsunga chu chemjam hema kalousah teitei ding ahi, tin aseiye, tiuvin aseipeh tauvin ati. Hiche hi chang 7 na chu. Aphohdoh bung chang 7 sung hi kalah ding ahi ti. Achacha lungdong in ipi kisei nam lungdong. Ahile ipi ham hiche amu chu, Vetan, keiman ama lungsunga khu lhagao khat kakhumpeh ding ahi tia kisimdoh chu. Hallelujah. Abana hi aphoh kit ahi chu. Aphoh kit na le hoilai phohdoh am. Isaiah bung 37. Isaiah bung 37. Achang chu ijat ni tiu ta. Chang 7 ati chu na. Hin sim kit inge. Chang 7 hi alah kit ta chu, ahin sim kit na le. Vetan, keiman Sennacherib sunga lhagao khat lhalut ing ting, ati kit chu. Chuteng aman thuthang khat ajah a, agamsung lama kile kit ding ahi. Keiman agamsung lam agei tengle chemjam a kalousah ding ahi, ati, tin gaseipeh tauvin ati. Kibang chu na. Hallelujah. Chulai teni kibang tah in aphohdoh hi ama jong tija behseh a, o, hiche vang hi Pathen a kon ahi ti keiman kaphotchen tai, atia ajing a kimuto hon a chu Pathen athangvah a, amuchetna thu chu asei a. Hichu Pastor Lamcha kona hiche lai hung lhung ahi. Hallelujah. Chule, tuchan Pathen in eipui u, tuchan ilhun nau dinmun ana veu hitin, ana ngaito hitin, hiche lai sung mama konin, chang ijat ham khat kahin sim ging nom in, hiche chu, chang 32 a kona kan sim ding. Hiche kan sim masang hin, study ina nei diuvin kadei in. Tu i dinmun u tatoh a, Pathen in eihoupi nauva, chule hiche thu a eihoupi nau tatoh a hi i vetna le, chulai hin mudoh thei tampi aum in. Assyria lengpa ati hi koi dinmun ham, tu i dinmun in. Eima chin ana gel u tin, khopi jong amin phah in, hiche hi hoilai mun khopi ho chu hi ding ham, ti jong hi i lungthim in ana koi u hitin, khopi umna dinga palsang ti jong akimin phah in, palsang hi ipi hi ding ham, ti chu atamjon i het diu katahsan in, ahung gal konna kona kile kit ding, ti thu jong akimu in, koi chu hoiya kona hung kondoh a, hoiya kinungle kit ding ham. Chule, ina gel diuva point kan pe hi o. Ipi jeh a hiche hi Pathen in alhunsah ham, ipi jeh a guilhung ding ham, ti hi a point hi chulai Bible changa kona hi i vetna le, kei le kei kakikhohsah ji ahi tin, kei le kei ati hi koi ham, Pathen ama kiseina ahin, chule David ati in. Chulai hi ajou teng le thuphon a kona i vet diu ahi. Hin sim inge kati. Hijeh chun Assyria lengpa chungchang thudol a Pakaiyin hitin asei e, ama chu hiche khopia hung lut lou hel ding, thalchang khat jengcha jong ahin kaplut lou ding, ompho kichoi a khopi maiya jong hung ding lou ding, khopi umna dinga palsang jong akai lou hel ding ahi. Ahung gal konna lampia chu kinungle kit ding ahin, hiche khopi sunga hi hung lut lou hel ding ahi, tin Pakaiyin asei e. Ijeh inem itile keiman hiche khopi hi kahuh a, kahuhhing teitei ding ahi. Kei le kei kakikhohsah jeh le kalhachapa David khohsah jeh a hitia hi kabol ding ahi ati. I hetthei diu ba ha. Hethei chom lou na. I hetthei lou vang ti chun koi tau te o. Tua kan sei sese point chu ana khol toh gu leu hen cha chu kicheh chan a i hetchen diu ahi. Hiche toh lhon chun, ipi jeh a Pathen in tu chunga hichan gei lom lom a asoh kha lou eiho nampi hi eivil u ham, ti hi ama kamchang a kona ana vel vet u hitin. I hung jiuvin, thuphon i ngah lal jiuvin, i ngaikhom jiuvin, i kipah uvin, i bang se soh jiuvin, anop dan dan chu thuphon ni le i let set set jing u na. Akichai phat le thudang kija lou chu tuni vang. Tuni vang chu kidang mong mong e, ti hi khat le khat i kichibai uva i jahpi u chu ahin na. Akit le hung kit u thuphon um kit phat le i kipah mama jing uvin akichai phat le tu chung vang, hi kit thotho hin. Thuphon um seh le tu chung vang, tu chung vang hi hi jing ahin na. Hichu kikhel tih neilou Pathen ahi photchenna ahin na. Al jing tamlou. Chih cheh cheh tina hi chu. Achu, tu chunga ti ngai hi chamkim soh kei ding abana ipi jong asei be ding tam iti le akit le. Atam cheh i seipeh kit u le. As, tu chung vang hi, o, ti kit u. Nati lou ha. Atamjo hin hicha chu kichaisah u chu. I kichaisah lou diu ahi sopite ho. Pathen in lhacha ho amangcha in. Adeh in kichai chai le kino ta Upa Mangneo hin ahin type doh jeh a i sim thei diu va. Hung um chat chat ahi tan na. Chuta le a video a jong hoitah a kikap doh hen. Jong a sim thei lou hon i ngai thei u, ahilou le avel a hiche sim thei ahin. Atha hoitah a vel sim a le kicheh cheh ahi. Anop dan chom beh kit hi chu. Abol lou hon het lou ding, abol hon het diu ahi. Ana patep mong mong uvin, hoitah in nasim uvin lang. Tuchung latest a eihoupi nau mei mei hi. Hiche jong hi kicheh tah a isim a le, boina ding umlou hel ahi. Tuchan thilsoh chungchang a jong hi, aboncha kicheh chu. Boina ding umlou ahi. Hia chu, chulai hin neocha khat thubul langa kahung lut ding ahi. Pathen Lhagao Thuphon, akitin 13 October 2023 lang chu ahitan. Hichea hi abul a pat a tuchan a hi imacha hoitah a ivetna le thuchang hijat eiphonpeh nauva hi, hiche lai chu ahi tia tina ding umlou. Chule ama le ama kikalna jong umlou. Bible toh kikalna jong umlou. Kikal lou ahi. Kikal mala la Bible mangcha eihilou chu. Bible hi abung achang ijat mong mong isimdoh sah u tam tam ahi. Hetseng lou hita chu. A Bible isimdoh sah uva Bible a ihil uva. Hichea chu Bible toh kikal e ti uva le vang chu lungdon umtah. Nilkal ding got mong mong, dihsah lou ding got mong mong na, lungchang putna kona hung kon ahi bou in chu, napao Diabol a kon ahi bou ati chu. Akikalna umlou ahi. Hia chu thubul langa 2023 langa pat a chu ipi ham tia le lai a kahin sim nom chu. Tunia nangho dinga kipana thupha keiman kahin sei ding ahi. Keima tah a hung kahipon ati chu. Atah a melmu thei a hung kahipon na. Ka o najah theina diuva, ka lhagao va nangho lah a hiche tahsa mangcha a, nangho lah a atah a lhem, atahsan ho kalhendoh theina dinga, ka o a, ka lhagao a kahung vil nahiuve ati chu. Kicheh chu la na, ka o najah theina diuva. Ajeh chu, keima kahung kit ni tengle, keima tah, kalim le mel a neimu diuva, kahung ding ahi bouve. Tunia kahung vil nau le, o a kahung vil nau hi, najah theina diuva, nangho nam mite, kahung vil nau ahi ati chu. Ijah theina diuva, o a. Hiche kipana thupha chu seipeh dinga hung kahi bouve. Ajeh chu leiset mi kavanmun lo lou ding mi atam e. Chonsetna thanga o mi atam val tai. Lhagao ngailutna jeh hi bou hi. Tuni kahung hi nangho kiboisah ding le nangho kah a boina sema hung kahipoi. Chonsetna, thina nalhah louna diuva, kakom nalhun theina diuva, huhdoh a naum theina diuva, tunia athah a ka o a kahung vil nahiuve. Kicheh chu la na. Hiche kipana thupha chu nangho atahsan te dinga bou kipana thupha ahi. Tunia atahsan eiho dingin kipana tah thupha asoh tan Pa Pathen ithangvah uve. Hiche chu thubul langa ina houpi nau, tunia iboina lou diuva. Hiche lai beh kah chu kahin sim ging hintin. Ajeh a kasei ma banga Pathen in eikou nau pa hi ana ja leu hen. Tunia iboina ho hi umlou ding ahi kati chu. Ipi pi naseipeh uva, ipi pi nakou uvam tia le. Akhatna chu nam natong ho ahoupi ahin na. Koi hile nam natong a kigel taphot chun ipi ti atoh ding ham. Ngailutna, thutah, kitahna nei ding. Atahtah a, kitahna puma, Pathen ging puma, namna atoh ding ati chu. Agom soh a sei tan ahi. Hichu nam sung uva ichepi uva le tunia thilsoh ho, soh lou ding ahi. Abana Pathen lhacha natong ho chun, akhatna kineosah a lhagao mang akhohsah ding ati chu la. Tunia hung lona jong lhagao mangthai ding atam val tai. Kakom hung lhung ding alhom val tai. Hiche puhnatna jeh hi chu number one na. Hia chu lhacha hon jong ngailutna neitah a lhagao mang ding ho khohsah ding. Degree title ho le lit ding lal ding minthan ho hi khohsah lou dingin, thengtah a, kitah tah a, ngailutna neitah a, Pathen lhacha natoh diu, lhagao mang a khohsah ding ti pa hi. Hijong hi dihtah a ijui val in namu boi lou ding ahi. Tunia tahsa lhagao kingailutna lhasam ta, tahsanna kibang thei lou, lhagao mangthai ding tam, Pathen ginna lhasam ta, inop nop a ichon u ta chu. Chuche chu Pathen Lhagao Theng ilah uva jalen thei talou. Itoh itham ho hi. Hiche ho jouse suhdihna dinga chu lhacha ho ngansena chang ahi. Hiche lhahsamnau lentah, inam u natna lentah chu ahi. Haosa gamvaipo ho. Khosunga mopohnau le gamsunga Pathen in angansenau gamsung ho suhtheng ding, Pathen deilou ho bol lou ding, tu lou ding. Khochaga ho ngailut ding, tahsa keu hilou a lhagao jong ngailut ding, ngailut chu jao jao jing hi chu. Hiche hi eiho lah a hi alhasam pen a pang. Hiche ho jouse ijah uva ikisemphat niniu le inam u dam ding ahi. Tunia ideilou ho, thilsoh ho jouse soh lou ding ahi. Ti hi Pakai mina tunia hangsan tah a isei nom u hintin, jou tengle taona a igeldoh diu. Tu chunga jong, ajo a kahin sim chu abul lang ahitan, tu chunga a latest a eihoupi nau hi mun ijat ham khat tunin avel a igeldoh uva, taona a ipan theina diuvin, ilhut theina diuvin, chule eiho jeng jong athah a ikisuhat be chehna diuvin, eihung vil lo nau ajeh, ajeh kicheh tah chu tu chunga eiseipeh uvin, chuchu ipi jeh a eihung vil u ham, eihung vil lo nau ajeh pipen chu tu jong chun kahin sim tan, tu chunga latest a hi, hiti hin Pathen in eihoupi kit uvin, abon a isim val a sao ding ahin. Hiche danthu napeh uva chu hiche lhagao bou chu ahi bouve. Hiche lhagao chun hiche danthu chu napeh u ahi bouve. Tunin nanghon lhagao thu sangin danthu joh nangaikhoh uvin. Nalung uva natilkhou pau chu koi ham? Hiche lhagao thu deh dinga natilkhou pau chu koi ham? Nanghon nakihet pouve. Pathen lhagao natoh nahetthem lou jeh uva hi, Pathen lunghanna tampi namsung uva kamsoh, oso tampi gingai tan, ikiseidoh gam u ahitan. Hia chu abul langa ajo a Bible chang kahin sim ho toh chun ana compare u hitin, ana ve leu hen. Kitoh chet ahi, Bible toh kikal lou ahi. Hiche nachehnau le najil thu ho bouva chu keima angsungin, keima sangin, lhagao thu sangin, lenjo le detjo le thujo in tungdoh dingin nagot tah jeh uvin, tuni nikho hi keima nahilchen diu le nalamvai tah jeh uvin, hinna lampia lhagao le thutah a chon dinga keiman nasujang diuva keiman kahung vil nahi bouve, ati tah chu. Pathen lhagao jalenna ding mun, Pathen lhagao ahina bang alitna ding mun le atouna ding mun a chu eiho chihna, eiho jilna, eiho thepna ho le danthu ihet ho joh chu ichoisang uva, ama touna ding mun a chu itousah u. Hiche phat na chu Pathen in chu jouse sujang dinga keima hung kahi ati chu. Nalamvai nau le hiche tahsan danthu a naneh jou uva, nangho a melmapa mun napeh u le nasuhlet diu chu keiman kamu le, hiche chu kaphal talou jeh in, O Israel kati bangin, O kalhenchom kadeitah kachate ho, hiche danthu chun naneh jou louna diuvin, naneh jou louna diuvin, keiman lhagao le thutah a kahoupi a, kahin puidoh a, kahin vil nahiuve. Hijeh chun danthu chu keima napauvin kapeh ahi bouvin, ahin hiche danthu a chun keima nilkalna le keima sangin, keima touna ding le keima chenna ding mun joh chu hiche danthu joh a chun nakoi tauve. Katouna ding mun a chun namelmapau natousah tauve. Tunin danthu kilhen ho, tunin danthu nitna kilhen ho ana ngaiphauvin, danthu chu mi khat a dingin lhing pontin, lhing jong lhing theilou himhim ahi. Hijeh chun lhagaova bou, thutah a bou, keima a chu kachen, ama a chu kachen tengle bou, hichea chu ngailutna le ijakaiya bulhinna chu lhingjo ahibouve. Danthu a bulhinna aumpon, keiman kaumpi tengule ngailutna a chu nangho lhing ding nahibouve, ati ahin. Danthu chun nathemchansah pontin, danthu chun nabulhinsah ponte, keima kachenna mi le ngailutna a kaumna mi a bou chu bulhing ji ahibouve. Tunin danthu nitna, hiche huhhingna le keima cha hina le keima lung nasuhbulhit theina diu ahile, keima ibola mihema kahunga, cross a nangho kahung lhatdoh ding ham, kiche chu na. Hiche danthu a chu chamkimna nanei thei diu hile, ipi bola kei kahung khoh khoh a, cross a kahung lhatdoh khalkhal ngai ding ham? Danthu chu achamkim talou jeh a keima tah hung kahi ti ta so. Keima chu koi kahi tem, atia le Lhagao Theng Pathen kahi ti chu. Tunia ihung vilva, ihung houpiu koi ham tile, Lhagaova o a ka-o najah theina diuva nahung houpiu Lhagao Theng Pathen kahi ti chu la. Kichehsel ahi. Aban jomin, khohtah khat chu ipi kit tam tile, eilhenlonau ajeh kihetlou tampi ium jeh uva iboi u hi chu. Ipi jeh a eilhen u ham ti hi tuchung ihilchen nauva neokhat kahin sim ging kit ding ahi. Ajeh helouva lungdonga, pengpenga, nilkal a dong lele ho chu Pathen amatah in adonbutna ahi. Eilhenlona jeh u. Akichehselna dingin. Hin sim thong e. Tun nanghon ana ngaiphauven, vannoi dia keiman kapeh le kahoupina thua, hiche keiman vannoi kalhatdoh nunga, keima hi o a vil louva, oginga nangho mihem tahsa jah thei dinga, phongdoh lou dinga neigel u ham? Keiman tuni nangho hi Saul in ka-o ajah tobanga ja achate nahitauve. Ajeh chu Saul in hiche chu akijah in ama dingin hinna le keima lunglhaina achanlo tai. Ahin akoma mihon jong ajah lou diuva nagel u ham? Ama bou in ajah hilou tina ahi na. Ajah nauve, ahivangin lunggil tah in vang akisan lou jeh uvin, ajah vang uvin hiche o chu athaimang tauve, asumang tauve. Ahin hiche ajahpa nakola hiche ogingpa chun tuni hin keima lunglhaina le vangou achan tobanga nangho jong mi nam hijat lah a, nangho nam sung lah a jong hiche keima ngailut o ja achate nahitah jeh uvin kipah uvin. Nangho jong vanmuna nachan diu atam e. Ajeh kicheh tah a iseipeh u ahi. Veuvin, keiman pa khangin o a kahoupi bangin, keiman tunin nangho jong lhagaova o in kahoupi e. Ajeh chu Saul in ajah chu koi o ham? Tunin o in houpi lou hileng Saul in jong keima o chu ana ja ponte. Tunin Saul in ajah o chu nangho tunia nahoupi hiche o mama chu ahi. Hallelujah. Tunin nangho atahsan lou hon, oging in hatchungnung Pathen in tu lhagao khangin koima ahoupi pon, ja thei dingin koima ahoupi poi natiuve. Saul chu koi in ahoupi ham? Saul chun hiche o chu ajah hilou ham? Tunin hiche Saul chu athi ahipon, atahsa ahingin, alhagao jong ahingin, atahsa hin nunga jong keima o atahsa tah in jong ajah thei le, tunin nanghon jong hiche tahsa keima o najah u hi keima lunglam ahibouve. Saul in Pathen aw ajah a chu ama jong tahsa hing nalai, ahing puma ka aw ajah ahi ti chu. Akhutia le nanghon jong tunia nahin lai uva hi keima aw ipi dia najah mo diu ham ati ahi. Hallelujah. Saul chu lhagao mit avah tan. Ven, tunin nangho jong natahsa mit sang uvin nalhagao mit avah tai. Hallelujah. Hiche aw a vila houpi dinga chu mi uma ahi. Nam jong uma ahi. Ajeh chu Saul chu keiman kana deilhen in, alungtah in, alungkhoh in, ama chu alungtheng in, hiche jeh chun keiman alungtahna le alungchang chu keiman aw a ajah a, akikhel ding chu keiman kamu jeh in, keiman aw a kahoupi ahin, tunin nangho jong hiche tobanga chun nalungtah uvin. Eilhen lonau hi. Ilungdon kei uvin, ipi jeh ham, ipi jeh ham eitiu chu. Ilungtah jeh u, number one. Aban, nalungkhoh uvin ati kit chu, ilung u jong khoh chu. Janlhah dung bang chu kavet chu, nasa mong mong kapa chu. Lai hong gu long jo lam phot, ngaleng lut man. Nalungkhoh uvin, hiche jeh chun Saul kahoupi le Saul tobanga nangho keima dinga thingama napon diu keiman kamu jeh in Saul tobanga aw a kahoupi nahiuve. Hallelujah. Kicheh lou. Iphat jeh uva ikilheng u hi behseh lou. Ikhoh jeh u, ilungchang u hi Pathen in. Ilungkhoh u le na ilou chal u hi, anvetna le ilungchang u hi amu chu Pathen in. Hiche te vang hi akilhen toh chatna le kadinga thingam diu hi. Saul banga chu, tunin Saul jong ka aw aja in, ana dou a pangpa chu, tunia hi Pathen lhacha seijui lah a, Pathen in akitepna banga, aloupi phonga pang hita chu la. Hallelujah. Chubanga chu thingama nangho nam mite a napan thei diu hi nalungchang u kamu jeh a kalhen nahi bouve ti chu. Hallelujah. Hijeh jong tunin, hiche Pathen Lhagao Theng a aw a, eivil nau le eihoupi nau aw ja a tahsan a hethem a, thingama pang, thingama panga tuni chana tanglou a, taona manga hijat kisukhom thei a, i um tah jeh uvin Hatchungnung Pathen i thangvah uve. Hallelujah. Chuchu kamu jeh ahi ti chu tunia. Tunia i pan u hi i lungchang u Pathen amu jeh a chu eilhen uva eikou u ahin. Tunin i pang thei tauvin Pa Pathen i thangvah uve. Hallelujah. Achaina dingin ipi seipeh uvam tia le, kipah uvin ati chu. Hallelujah. I kipah u ngai ta chu. Ole i kipah thei nailou ham na. Tahsa thu langa toh i ga vet kah le kikal lheh jeng chu. Tulai tah kipah ding chu ma a ma um ni chu na. Ahivanga Pathen thu a i lut teng le Pathen in kipah uvin ati ta chu. Hallelujah. I kipah diu ahi. Ipi jeh in, na panlahna ho hi khatcha thon pontin ati chu. Hallelujah. Tunia nahung panlahna hi athona Pathen akoi lou ding ahi. Mimal insung nama dinga Pathen in athona kakoi lou ding ahi. Ati hi Pathen kitepna ahi. Na mitlhi ho keiman atena a kate a kakholpeh nahiuve. Hallelujah. Tunia hiche lai mitlhi hung sen vai tao hi athona long lou ding ahi. Pathen kitepna ahi. Hallelujah. Keiman kakholpeh nahiuve ti. Ajeh chu hiche hi lei le vana phattheina a kachansah ding ahi. Amen. Leiset a jong phattheina hiding, van muna jong phattheina kachansah ding ahi ti chu tunia i mitlhi lonna ho hi. Yes, tun nangho galmi kanei kit diuvem tin lungkham hih uvin. Ajeh chu keiman kimaitopi dinga keiman vantil theng Michael kakoipeh nahi tauve. Hallelujah. Veleu hen. Asei banga hi ichal u chu. Kimaitopi ding. Kimaitopi ding kati ham. Ahung um la kimaitopi ding ma he. Hello ham. Kimaito hon ding tai a chu phat le. Akimaitopi ding. Hia chu kasei chu. Tahsa thua ihalutna jet le vei a ikihei teng le, ahui nun ho, atwipi kinong ho ihavet teng le, imihing lunggel a, imachang peng theilou. Ilhagao dinmun le kipana ho asuhmol bep. Iboldoh thei ding um chomlou. Tuchan a aboldoh thei um chomlou. Pathen thua ilut teng le vang chih deu deu, al deu deu, nom deu deu jing. Lungmon um cheh cheh jing. Hia chu, keiman nape nauvinge tipa hi. Keiman natung nauvinge tipa hi. Ahina bang tah in bel leu hen. Bel tahpen. Eitung ding pau hi. Ijakai man eiheitopi diu ahi. Hia chu kipah uvin eitiu ahi. Tun veuvin, nangho naphattheina diu nikho ahung naitan ati kit chu. Lungjing tah a, lunggim tah a um lai uva, nakipana diu naitai ti o kija kit chu Pathen a kona ahi. Natahsan theina uva. Amaho dinga ama um ding dan. Bang lai tah in nang gap nasei u ham ti diu chu. Lunghan a ama um ding ahi. Ahinla, athuguh chu amuchen lou jeh thu ahin na. Hia chu athunei penpa, leiset a jong, van a jong, van mite chunga jong, vantil te chunga jong, thilsem jouse jong kei sem, kei sanga lenjo umlou ati chu. Kei sanga thanei jo jong umlou tipa chun, kakitepna thon ngailou, khang 1000 a jong kakitepna kasumil poi ti chu la. Kitah. Pathen chun, achungnung penpa chun, akitepna chu thonlou ding ahi ti imuchen jeh uva chu. Amuchen ho chu kipah thei ding. Amu theilou ho dinga chu lunghan um hi chu. Jongsan na kipapiu ham. Tui bang lunggim um lai ta ti lai ti adih hi chu. Eiho jong ilunggim dalou piu chu. Ilunghan dalou piu chu. Hilai ti ho jouse hi Pathen in aboncha kicheh chama eina seipeh uva, eipui uva, eipui dungjui uva, lhungtou peh, lhungtou peh. Hia chu akitepna thonlou ding ahi ti imuchen jeh uva tunia kipa thu isei theiu hi chu. Adanga vang kipana imu lou diu ahi. Koi kom gabel jongle chun kipana umlou ding. Lunghanna kibe ding, lungkhamna kibe ding. Pathen kom ibel a le bou kipana imu diu ahi. Naphatthei channa diu nikho ahung naitan. Napachanna diu, keiya kona, lhagaova lolhinna louvin, tahsa lolhinna chu kidah umtah ahi bouve, ati agil agil ahi sopite ho tunia, athah beh a gel diu ahi. Leiset a phattheina tampi aume. Phattheina chang jong tampi aume. Tujing jong ijat ivei, ikeng ikom ivetna le, muthei tampi, seithei tampi um ding ahi. Hinla chulai a Pathen thu a imu chu ipi ham tile Pathen in aseipeh u chu, keiya kona lhagaova lolhinna louvin, tahsa a, ati, tahsa phattheina ho chu kidah umtah ahi bouve ti chu. Kidah umtah phattheina jong ichan thei hi chu. Hiche kichat umtah ahi. Hinla, phattheina hi kidah umlou atheng khat um tina hi chu Pakai a kona na. Hiche chu ipi ham tile, hiche chu chang dinga chu Pathen in nam mite eikou u hi chu. Hiche ipi ham tile, ilhagao pa hi dih poupou hen. Ilhagao lampi jot pa hi Pathen thu toh kitoh poupou hen. Pathen lunglhaina hi poupou hen. Chuteng le ama kona phattheina hung pa chu ichan diu pa chu Pathen in gotsa eikoipeh u hi chu. Hiche ikisuhtoh diu hi Pathen in eikou mumu jing u, eikou kou jing u, hiche dinga hi eijil tiltil jing u. Abang khat a seisa sa sei e ti. Eiho le kikhel chom lou. Ama chu mi akitepna, adinmun khel lou Pathen hin tin, eiho, ikikhel, eiho hin, eikouna bang um le Pathen dei banga ikikhel thei lou jeh uva hi, avel vel a eihoupiu chu la. Ikikhelna teitei diu va. Asei sasa, asei lou le, asei akhel lele ding ham. Kikhel lou ahi. Eiho joh hi, ikikhel uva Pathen lunglam a, Pathen dei banga ichon teng ule, inam u dam intin. Pathen in igam u hin tung intin, tunia iduchat masat u, ilah masat got ho khu, inung uva indal diu hung lhei ding chu. Tua hi, eiho jong idal u le gamla cheh cheh hi chu. Ikidal mang dih dih jiu na. Pathen in gotsa eikoipeh u hi. Hijeh chun tunin nangho hi, nangho nam mite chunga lolhinna dinga cha kasim chu nahiuve. Hallelujah. Hijeh chun tunia eiho hi lunglhadai thei, aboi thei ihipouve. Chuti lhona chu tunia jong ipi thu ham vanga, kitah tah a gunchu tah a, ihung kalson khom uva mi hijat, inam a dinga pan ihung lah pau hi thupi kasa mama jingin, sopite ho. Avel vel in nachung uva Pakai min kipa thu kahin seiyin. Hiche Pathen in athona koi lou ding ahi ti gel jing u hitin. Mabana jong thanom tah ahi. Anai tai ti gel puma hi pan ilah jing diu ahi. Hichu ilolhin diu hi, ichanvou diu hi, melmapa engse mama ahi. Hijeh chun hiche guilhun sah lou teitei ding hi lam chom chom a aman thil agon jing ahin. Hiche toh chun kidin te ahiuve ti igalsat u iheimil lou diu ahin. Tunin inam sung uva thilsoh ho ihesoh kei uvin. Hiche ho jouse adamna dingin tunin athah in tao u hite. Inam u damna ding Pathen in abonchan eiseipeh tauve. Ipi ti dam diu ham, abonchan avel vel in eiseipeh tauve. Eihon kikhelna inei lou jeh uva inam u dam lou ahi. Inam sung uva kingailutna, khat le khat kingailutna, lhagao mangkhohsahna, Pathen athen banga ahina banga ihou thei teng ule, acham louva inam u dam ding ahi. Tunia hi, ajou a isim masat u, Second Timothy langa, kichang ngailutna, sum ngailutna ho, ni nunung lama thilsoh ding ho, inam sung uva Pathen deilou ho, tampi ilah uva um nalai jeh a chun nam natna um ahi. Hiche hi soh jing ahin. Hichun lhagao galsat hon, tunia Pathen henga mitlhi puma taona inei uva, pan ilah jing diu hi. Ikitepnau le itaona diuva kahin sei hintin, kakipah lheh jingin. Saturday nikho hi counselling aum jiji a chu, ajou in conduct pan ahin sei tan, kum thah ahi talhonin, ministry a kibukim lou hon jong, hiche gal um masangin jong ministry kiphudoh a panin, maicham taona bol thei pen chu kibukim lou hon adang ahipon, Pathen natoh, Pathen vahchoi, Pathen henga taona, ti kalval hi bol thei kanei pouvin. Hichun adang hilouvin, hiche chu ahung kichepi in, ministry in, gal masanga pat a hin nam a dinga taona jong ana kimang jiji ahin. Counselling jong ana kibol jiji ahin. Hichan gei gal in ihin nokhum tauvin ahile, tunin jong hiche taona atang naipon, kibukim lou hon jong, masanga keiho keu kana tao chu tunin Pathen phatsah in mi hijatpi nam a dinga tao khom ho toh ikimang khom thei uvin ahile chang hi thupi kasa mama jingin. Hiche kum thah hita lhona Saturday, second Saturday ham hi ahin gon jiu ahin. First joh ham. Tu chunga hi kei jong amaho lah a kimang le alamkai u khat hina a chu deisah tah a phat chansah teitei ding in tiu chu program ahin gon u chu aboi lheh jengin, Sot a pat a hi phat jong ipeh nom jiu, Saturday hi hi jing na. Saturday a keiho noi langa counseling kabol jiuvin ahile, akipel pel jingin, hia chu tuchung hi nalu teitei ding ti deisahna chungnung in chan uva, Saturday chu tuni Friday a iman u ahin. Hia chu hiche ho jeh in chan gei ngailutna kachan jeh in jong, deisahna kachan jeh in jong kipa thu avel in kahin sei in. Tunia eihon ibol thei u chu kahin sei ma bangin, achungnung pen, athanei pen pa koma itao u hi, thanei tah ahi ti hi gel u hitin. Chutah le damlou, ahiloule Satan in asuhboi, panpi ngaicha, huhdoh ding ngaicha ho ihuhdoh jing thei uvin, Pathen ithangvah uve. Chule lhagao a lamvai ho, Pathen thu akimuchena, huhhingna kihetchena, penthahna anei a, Pathen cha kihina akihetdoh a, abang khamna thei, abang jalei lhou, abang aju a pang, ahiloule abang hi lhagao lampi a lam chom chom a lamvai, nupa kikah henlang insung family broken tampi hi boipi seng lou, Pathen in ahin sol jingin, hiti ho jouse iboipi thei u jong hi mantam tah ahin, Pathen jal ahin. Hia chu taona pang ho jong nasatah a keiho dinga nin taopeh jing diu hi tunia kangeh thupi pen ahi. Hiche ibol ho hi Pathen kipana jong ahin, alenggam machalna ding jong ahin, inam u damna ding jong ahi. Eihon hoilai muna chu Pathen naitoh uva, hoilai beh khat na chu inampi dinga pan ilah thei um ti chu mun ong lentah khat a eiho jong pang ihiuve ti tunia kaseidoh nom ahi. Counseling hi galsung meimei in vel 100 val akibol tan na. 120, vel 120 ahung kiboldoh tan, Pathen hatna jal in. Pa Pathen ithangvah uve. Masangin akho kho houbung level ahiloule nute pate, chate houbung camp kiti ho hin kana kalsong ji lhonin, igamsung u mun chom chom camp bol in nakiche in, ichen dan u khojol ho ivet na le, a in tam loi jong chu nute camp bol a le in tam pen loi jong chu nute member 70, 80 lhinna chu kho atam loi ihiu chu. 100 val ti hi mo umlou ahi. Igel a le, kagel a le, kakipana lentah khat chu ipi ham tile, chulai muna Pathen thu a huhhingna thu counseling inei nauva hin, Saturday seh in, aja a sim hi mi ahung jao jing le Pathen kathangvah e. Pathen jal a hinkho kikhelna le penthahna tampi mu thei aum jeh in Pathen kathangvah e. Khamthei a kisaboi tampi, khamthei thangkol a kona, Pathen thu a kona sutlham aum jeh in Pathen kathangvah e. Alamvai tampin Pathen akimu thei jeh in Pathen kathangvah e. Hichea aphalama Pathen thu a hung kisep dih ho le hung pengthah ho jal a chu ichan geiya nam hung dam ding ham ti hi kagel a le Pathen kathangvah e. Aman tam in. Hiche hoiya hung kon ham tia le, adeh a tunia hiche lai muna taokhom nangho jal ahi. Hallelujah. Pathen in naboncha namangcha u hen lang, nangho jong phatthei naboh jing u hen lang. Pathen naitoh khom nau ahi. Apan a ipan uva, hichea kona nasatah in nam u hung dam ding ahi. Chapang khangthah ho jong iboipi uvin. Lekha sim ho tampi, school kai pan ding, hung kitaosah tampi aumin. Service a jih ding ho tampi ahungin itaopi uvin, alolhing jong tampi aumtan, Pathen ithangvah uve. Khangthah lamvai tampi Pathen thu ikomopi thei uvin, amaho jong kimuchetna tampi nei aumin, chu jong inam u damna ding, Pathen lenggam machalna ding ahin. Igel a le itong khel pouve. Hijeh chun Pathen in tuni chan a hi eidinpiu ahi. Ijat in angle chom chom in Suhmit ding le suhlhuh ding tohgon jat jat um jongle, Pathen idinpi laiseuva chu imacha kiling lou ding ahi. Hia chu mi iboipi a jet le vei thil tampi kinelbou tam lah ilut sanga khu, tunia amasa kasei banga chu, achaina kahin tepna nom chu, eima inun ikhan le itoh itham hi Pathen dei toh kitoh nam ti jong hi kikhol jing kei ding hi eihon habol ute kati. Ajeh chu inatohna mun le itoh itham chu Pathen dei ahia, Pathen alunglhai pouva le, hichea chu Pathen in natoh ding ahi chu. Tijatna ding umlou ahi. Koima in kakou pouvin, koima in katem pouvin. Ahivanga iti dan a counselling nikho tengle aja aja chu hung thei ham? Pathen in asol hilou ham? Pathen in pha asah jeh hilou ham? Natong thei Pathen ahi. Eihon kou leu hen mi 50 jong kikoudoh ponte, mi 10 jong kikoudoh ponte. Chun taona thuthu in, lhagao mang ding, khohsahna le Pathen lenggam, chule inam uva ding itaonau hi nasatah a mabana jong pan ilah jing diu hi Pathen in ithupiu toh lhona init jing uva hangsan tah le kitah tah a ichepi diu hi tunia pan la ho jouse le inam pumpi uva tepna kanei hintin. Chule ministry a dinga jong tuni nikho tahsa thibukim lou ho toh kiman khom u, amaho lamkaina noiya taokhom u toh lhonin, amaho jong hi taopehna nanei jing u hitin, akah le abang hi kingaise jong um ji. Leiset a dinga ji gel a le amaho dinga kinepna um talou ahin na. Ei a dinga ikichan a le hahsa tho ahi. Tuhin akah le kei jong jan ha sot ji ham, kamit hi neokhat problem ahung um thim in. Tuchunga doctor ho chun night driving, jana gari tol hi nabol lou beh ding ahi ati piu. Kagel a le hiche meimei jong chu mihem a dinga hahsa tho chu. Tua conduct pa ho bang hi ikilo jongle kidal man lou ding ta chu. Gangchal le mun khat na kisol jongle che thei lou ding ta chu. Adei ngai khat ama chama na Tuibong a kisol jongle achanga lhung thei talou ding ahi. Chu tahsa gam a amaho hin dan hi ta chu. Ka tou khom jiuvin phat um lai chun guitar ho ka peh uvin la ho ka sa khom jiuvin. Amahon asei u chu ipi ham tile, van gam ilhun teng ule ikimuto diu hi ka ngah lal uve ati. Imu nom u chu, tunia imu thei lou na. Ningcha ho loi, igolhang ho loi hin. Adeh deh a, evangelist nu he nu kamu nom e ati jiu chu. Kihou, kicheng bom a, kum a kum a, kilha bom a, imel kimu lou kiti chu, hah ding dan na. Achu, itobang mel mel kapu diu vem ta ho, ajah jah na kadoh ji le. O henu, cha bebem ho loi hin, eng toh nu ham, agel dan u, atah tah sei u ham la kihe lou. Kamel put hon ding dan ahin sei jiu chu, akah le thanom um, akah le kichat um ji. Abang khat na nu kho sang a, sang dinga gel jong um. Ahivang kin kasei chu kathim seipeh ji chu. Ajah jongle nalunghan dan tin. Henu san ding dan ati uva. Nagel u te, nagel u chan pha ponte. Ahivanga chu gel thei khop se ana hin a, sang ahin. Lhagao vang dinmun sangtah a, Pathen akoi a chu sangtah a mu ahin. Amaho toh hin, lhagao gam a kana kalson jiuva, lhagao gal kana sat lai jiu chu kagel a le. Tuni hin kalung jong ahal jin. Phaisung jong mun jat kana chon uvin na. YouTube a khun khat le ni kana koi man in kijan lheh jingin. Amaho toh kimanchahna ho khu. Neopi naopa, neopa jong chu he tampi nam diu hin na. Tou mun a. Akam a chu deu lou hin. Election thu ho ahin sei jongle ngainom ma um e. Keiho sunga chungsei jong chu kasei ngai lou hi chu ti tho. kasei ana ngai le, kai jat jat ding ti ho po jong sei thei hin. Lho langa vang chu tijat um hi. Amaho bang khu kipu a kidom le le ahi vang chu dei dei kisei kit. Anom a nom a ha ha hin. Vannoi leiset a kamu nom pen le kaphahna mun nom pen chu Kakching Garden ahi tin. Kei chun hoilai gam America anti dam kiti chu. Vannoi leiset a kaphahna nom pen le kamu nom pen chu Kakching Garden ahi tin. Keinin jong, chi chu ahile, i gamsung nana na chu, chan geiya vannoi leiset a nangin namu nom khat chu na. Mihem khat na dinga vannoi leiset a tup thupi pen khat i suhbulhit kiti chu thil loupi khat ahin. Nasatah in kigotna kana nei uvin. Ahile, Kakching jeng jong chu akhatvei na kalhun jou lou ahin. Keiho dinga chu thil bei hilou chu. Delhi che tabang chu. Keiho Kakching kaga che hun. Ahi ti ka taona kaman uva mi tam jia jia kakichai chai uva hi. Kakching langa chu kapui hon in ahile. Phat kavet un le. Kanilhum pei diu phat na hi Moirang a ho kakihei koi a. Ipi ham Tuikang khun a, Sindra ham. Hiche lai joh a khun anai lamin kaga lhei lut uvin, kalhem hon. Nana mu diu ahi, nave hon. Kalhep val a hetdoh lou chu. Akijan kasah dan. Kakching Garden kiti chu lai heta. Mol chunga kan tol lut nu chu. Oh, kaput le le kum. Huisi lha vel vul jing. Acha mun ilhun chu ilung kidang tho hen na, che khalou dinga chu. Anom asah dan na chu. Nalung lhei nam, kati le ama jong chi chun, alhei mama jeng e, atin. Kakching kimu nom kei a, kakho golhang ho, agolhang dei dia kipuhsah ji chu. Kipuhsah ding iti le, I-card nei kisuh ji lou u. Sepai ho commando hon acheck jiu le, ei kiboi bep ti tha. Ama chan ama cha le boipi kit dan a. Khatvei iti lhei hiu ham, Saihanjang changlei na, anoi ana kisem lai a changlei a chu khatvei accident u ba hi. Ama ke tho tho dan hi, golhang ho lai fu tan leng tho dan hi. Gari neo accident va lei la leng lha loi hi bang si so a thang do la. Aneo pa hi lei a chu kikhai dan kha. Akhut tha kho cha, akeng lang chat thei lou, akhut kho cha teng hi chu. Oh, min a kikhai chu sot dan a tiu chu la. Khi la le thi di chu. Kikhai gal kai. Ala doh ding hong lhung man na. Sotpi kikhai leng leng dan hi loi pa. Au lim le deu lou hen. Hitabang chun phaisung nung ho ana kichun in kana val lai ho chu kagel a le. Inung gel a le vang chun phat atam jo mong mong hi Pakai a dinga hat le hat lou thil chom ahin, Pathen a dinga hiche ministry in ana kikimanna le ana kikalsonna pa chu tunia Pathen in athona akoi lou hi kati nom e. Pathen in ichihna, ithepna, ihoina, iphatna ve ding hile hoilai a chulai a lhen ding ham. Hoilai a, tunia kei jong ipi tin amasang uva kahung din thei ding ham. Achamkim Pathen. Ama jal a bou chu chamkimna le ama umpina ichan jeh uva chu hichan gei hi hung lhung ihiuvin, achu lungdonna ding aumpon. Chihna thepna hilouvin, Pathen in amol penpen ho jong amangcha thei e. Ima hilou ho jong amangcha thei e. Mi nuinung pen ho jong adomsang thei e. Pathen in anop nop amangcha thei in. Pathen a dingin lhentum ahilouleh thetchom aumpoi ti hi athah a tunia kaphondoh nom le kamuchen khat ahi jeh in Pathen kathangvah in. Henge, taokhomna ana neiu hitin. Tunia itahsanna ho, tulaitah huinun inam sung u natna le lungjinna alhun talhon a, ilungling lau lou diu, ina boi lou diu, deisahna jal a Pathen in ihoupina ho le athuthenga kona Tilkhouna kahin nei hintin, ajeh a kahin simdoh Bible chang kasei bang chun, in langa jong study ana nei leu hen, tulai tah thil lhung hi kitohchat ahi. Abana hung lhung ding jong um ahi. Hichun lungneo pou hitin, kipah le thanom in pan laute ti chu seinom u hintin. Achaina in Pathen vahchoi la khat ana sakhom u hitin. Kei phat manna hichan chu hintin, mem hina deisah lut jeh a seikhel seival um khah le Pathen min in kingaidam u hitin, Pathen in eingaidam uvintin, inam u damna dinga khohsahna iseidoh ho Pathen in athu ibonchauva ding le inampi uva ding phatthei boh peh tauhen. Tuni bonchan nading khom u tin, la lamkai hon. Tilan. Chungvan mun nom a khun hatsa ten la sa. Hello. Van gam. Chungvan. Chungvan. Mitheng hatsa ten kipa la sa ve. uva hitheina cheh in Pathen henga inam uva dingin taona ana nei u hitin, Pathen ana kou u hitin, Pakai, kanam uva achungnungpen a nangma hung pang jingin, nangma hung kichoisang in, nangma hung lamkai jingin tin tunin athah in Pathen henga tao tin Pathen ana kou kit u hitin. Tunin inam u natna te ho Pathen in eisuhdam peh nadiuvin Pathen henga taona ana lhut u hitin. O, lunggil tah le mitlhi long puma nataona tunin Pathen in athonin kakoipoi ati. Pathen henga inampiu natna ho le kitomona ho le kilungkhat louna ho, Satan thaneina ho tunin Jesu mina inam sung uva Satan thilbol theina ho Jesu minin ana nomang u. Pathen thilbol theina, Pathen a mi ngailutna, kingailutna, khat le khat kingailutna puna achungnungpen le akhatna Pathen ikoi uva, Pathen in eilamkai uva, Pathen thahatna inampiu ana vopsah u. Hallelujah. Loupi pen ka Pathen u, ei ngailu pen u, hingjing hatchungnung Hepa. Tuni nikhon jong, ipi thusoh jongle nachate hijat nangma angsung bela, taokhom theina lai a ka umna chung uva hin, kakipah uvin, loupina le jana jouse nangma kahin peuvin, namin theng kahin thangvah uve, Pakai. Nangman nei ngailu uvin, ka nam u hi, ipi jeh a nangma in nei houpi uva, ipi jeh a nei lhen u ham ti tunin athah in kaja thei uvin, kakipah uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Hetthem theilou lai ho jong hetthem theina kanei theina diuvin, ka lhagao mit u vahsah a kalungkot u nei honpeh diuvin kahung taovun ahi. Ka nam u lhagao a dam ding le tahsa kitundoh ding nangma tohgon ahitan. Nachate hon kamu thei naipouvin Pakai. Hitabang deilou um ka nam sung uva thilsoh ding ho nangma nadeilou jeh in, nachate hichan geiya hi nei houpi uva nei vil u ahi ti tunin kageldoh uvin. O, nangma kouna bangin nachaten nathu mang uleng tunin deilou um ho soh pontin. Hijongle, ipi soh jongle Pakai nangman nei dalha pouve ti kamu uvin. Nangma umpina kachang uvin. Lungmonna nanga kona, tantih neilou tonsotna, nangma lungmonna kachan jeh uvin, namin theng kahin thangvah uvin ahi. Tunin ka nam sung uva thahbeh nangma hung kichoisangin, lungmonna thah hin lonlutsah kit inlang, kilungkhatna le kilungtona thah neipe kit unlang, ka nam u natna le damlouna te ho nanga kon ahiloule damna dang mun danga kamu jou pouve Hepa. Nangin neisudam diuvin nakoma kahung taovin ahi. Boina thunoh bou tam ho nangman neihohpeh uvin. Mihem lungthim jong nangman nakhel thei ti kaheuve. Nangman neikhelpeh uvin. Ka nam sung uva boina se le keiho kah a kihetkhelna le ahiloule thina manna, boisetna alhun louna ding jong ka nam pumpi u hi tunin athah in nakhut a kahin vopsah uvin ahi. Pakai, nachate hijat hangsan tah a pang jing thei a nakoi ho jal namin theng kahin thangvah e. Tahsa le lhagao a um ho jong athahbeh a thathah hatna napeh dingin tunin kahung tao kit in ahi. Pakai, tuni nikho hin lhinglel pumpum in adeh in tahsa gol le pai nung phatalou, tibukim lou, nachate ho lamkaina noiyin lhinglel pumpum tahsa lhagao a hatlou pumpum in kahung kilamkai uvin. Hinla nahatna le naphatna vangin bulhingsel bang le lolhingsel in phat ho kachai thei uvin. Namin theng kahin thangvah uvin ahi. Phat mun hinlou ho jouse jal namin theng kahin thangvah uve. Hung kilhadoh ding kahiuvin. Pakai, kachena mun cheh mun kalhun kahseuvin Lhagao Theng thilbol theina khat cheh a navantilte neilhonpi sah uva, jing nikho lam tengle hat cheh le thanom tah le tamjo a namaicham meiti kongkhom kit thei dingin kahinnau kaphat ho nakhut a vopsah in, kanam pumpi uva dingin kabonchauvin eihuhhingpu ka Pakaiu Jesu Christa minin kahung taokhom u ahi. Amen. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen. Jing nikho tengle nangma phattheina jal a damna thina napeh te mangcha a, exam bol a, service bol a kalson ding. chan gei nanpui, nachunga kipa thu kahin sei in, kalsuhna dinga lampi na,